Pak Ustaz, betulkah tasyahud dalam salat kita itu? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Okey. Betulkah Pak Ustaz bahagian itu tu tasyahud atau orang panggil juga dengan tahiyat? Ada kaitannya dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj? Sejak lama lagi kita dah dengar berita ini. Tapi setelah kita kaji dan kita kaji pandangan daripada ulama akidah dan ulama hadis, bahawa riwayat yang menyebutkan tasyahud dan hubung kaitnya dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj tidak ada kaitan langsung. Tidak ada kaitan langsung. Sebenarnya Ustaz dah jawab dah 2 kali. Ini kali ketiga. Tapi karena mustahaknya perkara ini, Ustaz ulang lagi. Supaya jangan kita terpengaruh dengan WhatsApp. Anda perlu tahu, baca sampai habis. Sebab perkara ini sangat berguna. Menyebut tentang kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dibawalah cerita. Hadirin dan hadirat, kita tak nafikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penghulu semua nabi. Penghulu semua rasul. Sehingga mendapat gelaran Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin. Penghulu semua nabi dan semua rasul. Tapi dalam meyakini kehebatan baginda, jangan melampau. Jangan berlebih-lebihan. Kita mesti adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Jangan dikurangi hak baginda dan in the same time juga jangan melampau-lampau. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih menegur, la tutruni kama ataratin nasara banu Maryam. Jangan kamu menyanjung aku berlebih-lebihan sebagaimana sanjungan Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Aku adalah Abdullah, hamba Allah, wa rasuluh, dan aku adalah rasulnya. Panggil saja aku, sama ada hamba Allah atau utusan Allah. Itu saja yang Nabi mau. Mengaitkan tasyahud yang membawa makna, Ustaz artikan dulu. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala keberkatan, segala kesejahteraan dan segala kebaikan hanya milik-Mu ya Allah. Betul? Itu maknanya. Lalu sambungannya, Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Selamat sejahtera untukmu wahai Nabi. Semoga kamu mendapat rahmat dan keberkatan. Disambung lagi, Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin.
keselamatan jangan engkau berikan hanya padaku, tapi beri jugalah kepada hamba-hambu yang saleh, sama ada yang berada di langit atau di bumi. Tolong ya Allah, berilah keselamatan untuk semua hamba-hambamu yang saleh. Kemudian sambungannya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan Muhammad adalah Rasulullah. Ungkapan ini lalu dihubung kaitkan dengan ucapan baginda Rasul kepada Allah ketika Mi'raj. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Nabi Muhammad naik ke langit yang namanya Mi'raj. Isra, perjalanan dari Mekah ke Palestin. Itu Isra, perjalanan mendatar. Mi'raj, mendaki, naik ke atas. Melepasi langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Seterusnya sampai di Sidratul Muntaha, tempat yang paling tinggi. Nabi naik sendiri. Malaikat tak boleh naik lagi. Malaikat pengiring Jibril tak boleh naik lagi. Nabi naik sendiri. Kisah Mi'raj sampai di situ betul. Sahih. Nah, mula Nabi Muhammad naik itu menerima salat 50 waktu pada awal-awalnya. Ini yang banyak ditambah-tambah. Kononnya, ini dia. Kononnya, begitu Nabi Muhammad sampai di hadapan Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu mengucapkan at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala keberkatan, segala kesejahteraan, segala kebaikan at-thayyibat lillah, hanya milikmu ya Allah. Itu dikatakan ucapan Nabi kepada Allah, memuji Allah. Lalu kononnya Allah menjawab. Apa jawaban Allah? Lanjutan daripada tasyahud. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kononnya itu jawaban daripada Allah setelah Allah mendapat sanjungan daripada Nabi, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Lalu dijawab oleh Allah untuk Nabi, selamat sejahtera untukmu, assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Salam, rahmat, berkat untukmu wahai Muhammad. Setelah mendapat ucapan itu daripada Allah, assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, Nabi sambut lagi salam Allah itu, assalamu ala ibadillahi salihin. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Salam untuk kami semua dan salam untuk hamba-hambamu yang saleh. Itu ucapan Nabi lagi kepada Allah. Seolah-olah tidak menggambarkan Nabi ingat pada umatnya di dunia, di bumi. Ya Allah, kalau engkau ingin memberi keselamatan, kesejahteraan, jangan hanya untukku saja. Bagi jugalah untuk kami semua, untuk umatku, dan semua hamba-hambamu yang saleh di langit dan di bumi. Tidak menunjukkan hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kasihnya kepada umat. Mendengar itu jawaban Nabi,
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Lalu malaikat-malaikat yang dikatakan mendengar walaupun mereka berada di bawah Sidratul Muntaha, semuanya mempersaksikan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Malaikat tidak berada bersama Nabi, sebab malaikat tidak boleh naik mengatasi Sidratul Muntaha, tapi dikaitkan itu adalah ucapan atau syahadat dari para malaikat. Kami bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan kami bersaksi Muhammad adalah Rasulullah. Ringkasnya, mengaitkan bacaan tasyahud atau tahiyat tersebut dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj tidak ada asas sama sekali. Tidak ada riwayat-riwayat yang sahih yang menyebut tentang Isra' Mi'raj menambah peristiwa atau tasyahud itu berasal dari Isra' dan Mi'raj. Tasyahud diajar oleh Nabi ketika Nabi mengajar para sahabat untuk salat balik daripada Isra' Mi'raj. Dia tak ada kaitannya dengan ucapan itu. Apa yang berlaku di antara Allah dengan Nabi Muhammad di atas Sidratul Muntaha. Tak ada. Tak ada kaitan langsung. Sampai dikatakan Nabi mengajar tasyahud kepada para sahabat sama dengan baginda mengajar sahabat-sahabat ayat-ayat atau surah-surah Al-Quran. Ustaz kira cukup itu sebagai panduan. Oleh sebab itu, bila kita dapat WhatsApp atau posting seperti itu, tolong jangan disebar-sebarkan. Sebab itu bermakna kita telah menyebarkan ajaran-ajaran yang palsu, yang tidak ada asas dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan sebelum kita doa.